kuda saya, yummy kuda saya. Tengah lagi ya, atasin ke atas, di atas kepala gini ya, lepas ya, lepas. Matiin jauh soalnya dia. Saya duluan. Yeay, ini dapat mani juga. Ya, semua dapat mani. Kalau gede. Segini. Apa? Diklaim. Aduh. Ini dek, jangan dek, nanti tidak keinjak-injak. Sini tak bantu. Follow me. Follow. Let's go. Enggak. Yummy kuda saya, yummy kuda saya. Jalan menurun. Awas biar si papa sama dedek dulu. Berhenti dulu, Mak. Ya, sebentar. Dan
Yuk. Hey, Iya, pegang mama. Yuk. quickly. Saya takut, saya takut, saya takut. Kalau kita suka yang aliran airnya jelas banget. Oke, dah, lepas.